Ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Ndi nkhondo, ndi nkhondo ino, ndi nkhondo kupemphera. Pemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Kupemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Ndi nkhondo, ndi nkhondo ino, nkhondo kupemphera. Pemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Kupemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 June 2023, subtopic chibale ndi chibale. Ena anati chibale ndi chipyera, sichimaola. Believer, towerenga chapter number 14 cha buku la Genesis. Dzulo tinali pano timanena kuti kulekana kudziko kuno kuli dzinthu dzina tikadzikakamira kwambiri dzitichedwesa. Kuli anthu ena kudziko kuno kwakakamira kwambiri atisokonezera tsogolo. Ndimafuna ndichite chokukudandaulirani ana Mulungu, dzinadzi dzilekeni, dzinadzi dzisiyeni, dzinadzi mudzipange release dzipite, dzinadzi dzikusokonezerani tsogolo, dzinadzi dzisokoneza maloto, dzinadzi dzisokoneza masomphenya. Dzileke, zileke. Munkapemphera kwambiri koma mudakakamira dzinthu dzokuyamwani ku moyo wauzimu. Intercessor kale, koma pano cha intercessor chidazilala. Zimene mudakakamira, zimene mwayanjana nazo, zimene mwapanga nazo ubale, zakuyamwani, zilekeni. Abrahamu adalekana ndi Loti, adalekana. Bwana Loti anapita ku Gomora, bwana Abrahamu adakhala ku mtunda mKanani. Baibulo inena kuti atangolekana, Mulungu adayamba kulankhula naye. Mulungu adayamba kulankhula naye atalekana. Kumwamba Mulungu adayamba kulankhula naye. Oh, haleluya! Mulungu ameneyi Mulungu wodabwisa kwambiri. Tinaona zimenezi ife chapter number 13 verse number 14. Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu atalekana ndi Loti, tukula maso ako nuyang'ane kuyambira kumeneko uliko, kumpoto ndi kumwera ndi kummawa ndi kumadzulo, chifukwa kuti dziko lonse limene uli kulilona ndidzakupasa iwe ndi mbewu yako nthawi zonse. Izi Mulungu adalankhula mikangano italeka, kulimbanalimbana kutatha pa mtundu, abusa Loti ndi Loti atachoka, atalekana, mpamene kumwamba kudayamba kulankhula. Ndikunena ndi ambiri, kumwamba kudakusiyani kukulankhulani dzimene mwalumikizana nazo, dzimene mwayanjana nazo, dzilekeni. Ndilize khwelero, okondedwa omvera, dzisiyeni dzauchimo, dzilekeni. Kudziko kuno kuli anthu amafuna kuwina mbali zonse, kwa dyabu awine, kwa Mulungunso awine. Sitimapanga choncho. Lekani mbali imodzi, mukhale mbali imodzi. Mundimva ka? Sitimakhala membala wa dzipani dziwiri, ayi, ayi. Sitimakhala membala wa dzipembedzo ziwiri, ayi. Mundimva na Mulungu? Dzilekeni zinazi, zisokoneza tsogolo. Pompaja mpaka na panobe mwakakamirabe za dyabu, pompaja mpaka na panobe mukukakamirabe uchimo. Ndikuti dzilekeni, kumwamba akuyankhuleni, kumwamba akuyankhuleni. Dzilekeni, dzilekeni. Upemphera bwanji uli ndondocha? Dzileke. Pofunika kulekana ni ndondocha, kulekana ni mitsitsi. Haleluya! Tili modzi na Mulungu. Dzilekeni, osamapanga mamitingi ndi kumidima. Aa, dzilekeni. Haleluya! Afirika, khala m'maso. Kudziko kuno kuli anthu ooneka ngati obona koma osabonayi. Adabwera nkudzapemphera nafe, kudzakhala ngati akadzitape, amatenga dzakuno kupitisa kumdima. Mundimva na Mulungu? Muchenjere kwambiri. Malawi, galamuka, khala m'maso. Dzufunika dzina dzikulekana nazo, dzusokoneza maloto kwambiri. Tilekane nazo, tilekane nazo, tiyasiye dziwanda dzipanga dzawo, ifenso tidzipanga dzathu. Dzitichedwesa, dzitichedwesa. Ndibwereze, dzitichedwesa. Teni tikambirane dza Mulungu, tikambirane dza Yawe, tikambirane zimenezi. Aufuna chani Mulungu lero? Tilimbikitsane mawu a Mulungu. Tumvana kaya? Asiyeni a satanism adzipanga zawo ku satanism, asiyeni akunyanja adzipanga zawo ku nyanja. Bwanji mulumikizana nawo? Haleluya! Dzilekeni, dzilekeni. Bilife tikatembenuka mtima, timangotembenukiratu mtima. Chimene ndikuchidziwa ine m'malemba nchonena kuti Paulo atatembenuka mtima sadabwererenso kukayanjana ndi aja ankafuna kumpha. Tili limodzi na Mulungu? Nchifukwa chache ambiri akatembenuka mtima kuchoka mu ufumu wa kunyanja amakhala mdani kunyanjako. Believer, sunandimvese. Ambiri amene adali kunyanja, adali ka asatanism, akatembenuka mtima amakhala mdani wawo, ndipo ambiri akhala opereka maumboni kunena kuti eh, aundilonda ena kumana nazo kumene, chifukwa pamakhala kulekana, palibenso ubale. Ndimati nene, lekanani nawo, muli ufumu wina. Mamitingi ya mahule mukhala nawo koma poti mudabona, mamitingi a anthu oledzera mukhala nawo koma mati mudabona, mamitingi a afiti mukhala nawo koma kuti mudabona. Mutidabwitsa. Haleluya! Ndilize khwerere, tilekane nazo, tilekane nazo, tilekane nazo. Ana Mulungu, iyi ndi lipenga iyi. Tilekane nazo zinazi, zinazi. Ndibwereze, zinazi. Tidzioneka ngati tiupembedza Mulungu koma tiupembedza Satana pamalo. Tilekane nazo. Tidzoneka ngati tikutsata Yawe, koma tikutsata dyabu. Tidzoneka ngati tikutsata Mulungu, koma tikutsata devil. Tidzoneka ngati mabeliever, koma tili anthu adziwandawanda. Tisamale majoinajoina, tisamale masapotasapota, tisamale matsaratsara, tisamale. Dziko langa silimbakopeka. Nimati inene ine, lekana nazo, zikusokoneza, zikusokoneza. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndinene pano, si onse amene akamasonkhana kumatchula dzina la Mulungu kuti akupembedza Mulungu, ayi. Samala. Si onse amene avala kansalu koyera, kankajekete, nkumati haleluya, nkuti ndi ana Mulungu. Aa, ufunika chidziwiso. Si onse amene kamundimvesa kaya, ndikuti si onse amene amagwiritsa ntchito Baibulo kuti ndi ana Mulungu, ayi. Si onse amene amanena kuti ndatumidwa nkuti Mulungu atumadi, ayi. Kuteku ena akayankha ndi mlandu kunena kuti Mulungu andituma Mulungu asadakutume. Mundimva kaya? Kuteku abale athu apolisi kapena asilikali, mundivomereza, ndi mulandu. Ndikuti ndi mulandu kunamizira kuti ndiwe wa polisi, utavala uniform ya polisi, ka utakhala ndi mfuti yako kuima pa msewu ndikumayimisa magalimoto onga wa traffic. Akakupezerera ku polisi, kwakutsegulira mulandu, and uli mmanambala ake, section, chapter, mwakuti mwakuti, and akakukudzinga akakumanga, amakumanga zaka zambiri, mulandu. Haleluya! Dziko langa lino ambiri adakwidzingidwa. Vala kumaoneka ngati msilikali ndithu, jombo bwinobwino zonse, koma fuloji wake uyo. Koma amadzamzindikira asilikali kuti uyu sinzathu, yani mbava. Kuteko amazindikira, amakhala asilikali omwewo. Ndibwereze, amazindikira kuti uyuso apolisi, amakhalanso apolisi omwewo, kuti ah, uyu sinzathu. Kuteko ife timangona ta wapolisi apa kuvuta kwambiri, ndiye kupolisi kwa amadabwa, amawerenga, ah, mwati wapolisi ali pano apa pakuvuta traffic kwambiri, moti pamenepo akungompasa anthu mapepala alibe. Ndi amadzauzana, kodi tonse sitili pano? Ndi ndani ali kunsewuku? Ndi amadzathamanga, amadzampeza to iyayi, sinzathu, koma angovala nsalu. Sindikudziwa kuti Mzimu ena kuthandizani kumvetsa bwanji chimene ndikulankhulachi. Ndi pempho langa kuti Mzimu ena athandize kwambiri moyo wanu pa chimenechi. Ndibwereze, lekanani nazo. Haleluya! Si onse oti mtendere mtendere, si onse amene adzuka kuti ndi aneneri, kuti Mulungu atuma. Enawa ndi akunyanja, angofuna tisokoneze. Enawa atumidwa ndi devil kuti aononge ntchito ya Mulungu. Enawa atumidwa ndithu ku ofesi ya mdima kuti aononge kuwala. Ndimati sukusula. Mzimu Woyera tithandize kuti tidziwe zoyenera kutsata, zoyenera kujoyina, zoyenera kuchita. Tili masiku omaliza. Ambuye tithandize, Ambuye tithandize. Asiyeni ahule dzipanga zawo zahulizo. Iniyo tabwerani tilalikire mawu a Mulungu. Mondimva ka? Haleluya! Ndi koma sindimapanga nawo, koma ndimangokhala nawo ma meeting imo. Mutibusisatu inu. Simmapanga nawo hule, koma mmakhala nawo meeting ya hule. Ufiti ndidawoleka, komabe ndimangokhala nawo, kumangomva kuti akuluka bwanji. I i i Baibulo ache mwawerenga pali? Petulo atakumana ndi Yesu adasiya makoka onse, ulendo untsata Yesu. Petulonso, I mean Paulo chimodzimodzi, achina Yohani chimodzimodzi, adasiya zonse. Pachati mayimba nyimbo, ndasiya zonse ndalandira Yesu ine. Kutako kinkulandira Yesu, munthu amasiya zonse kulandira Yesu. Koma ngati sidalandire Yesu, amakhoza kupita kutchalitchi, chochayi chikagonedwanso. Believer, usanditsutse. Akakhala kuti Yesu sadamulandire, amapita church masana, usiku amakauluka, amakauluka. Amapita church masana, usiku amakhala nanso ku nyanja. Mudzafanya Yesu sadamulandire. Koma amulandira Yesu, amalekana zonse, amazisiya zonse, amajoyina kwa Yawe. Maso awo amakhala kwa Yawe, amaona za Yawe, amakangalika za Yawe, amajijirika mpa Yawe. Believer, lekana nazo kuti kumwamba kukulankhule, kumwamba kukulankhule, kumwamba kukulankhule. Haleluya! Ndibwereze, asiyeni ahule ma meeting yawo dzipanga okha, asiyeni achipani icho dzipanga okha ma meetings yawo. Ngati mwachoka chipani chimenecho, taalekani, kumwamba kukulankhuleni. Choncho ti kumwamba sikulankhulani, simudzanena kuti Mzimu Woyera andionesa. Aa, mudziwe kamba za chipani chimene mudachoka. Chifukwa ninji? Mukali komweko mupanga nawo ma meetings. Asiyeni ahulewo. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima, titi kuyendera limodzi. Ndiye Mulungu akumuuza bwanji atalekana ni Loti? Akuti bwa message kuti bwanji Mulungu? "Abraham, Abraham, dzikoli tayang'ana kummawaku, tayang'ana kumadzulo, tayang'ana kumwera, tayang'ana kumpoto. Dziko ili lonseli ndakupasa, ikhale lako iwe ndi mbumba yako." Amalankhula ukalekana. Adzalankhula nawe, tayang'ana kummawaku, tayang'ana kumadzuloku, tayang'ana, zonse ndakupatsa mzako. Ndakumuza mmene ili mchenga, fumbi kuchuluka, ana ako adzachuluka choncho. Mmene zilili nyenyezi, ana ako adza mbewu yako. Izadalankhula atalekana Loti. Ukakhala Loti kwambiri, sumadziwa chimene udzakhale mmawa, and vumbulutso imakuthawa, chifukwa Mulungu pa mikangano samaonekera, samaonekera. Lekana naye kuti kumwamba kukulankhule. Loleni tiwerenge chapter number 14, chapter number 14. Oh, hallelujah! Chapter number 14, tikuwerenga verse number 8, 9, 10. Abrahamu alanditsa Loti. Wow! Tiwerenga verse number 8. Baibulo inena kuti, "Ndipo anatuluka mfumu ya Sodomu ndi Gomora ndi mfumu ya Adima ndi mfumu ya Zoboim ndi mfumu ya Bela," kumeneko ndi ku Zohari kuja kudapita Loti kuja mayo. "Ndipo anawathira nkhondo mchigwa cha Sidimu." Haleluya! Zovuta izi. Verse 9, "Ndi Kedalamu mfumu ya Elamu ndi Tidala mfumu ya Goyimu ndi Amalafele mfumu ya Sinara ndi Ariyoki mfumu ya Elasa, mafumu anayi kugwirana ndi asanu." Verse 10, "Mchigwa cha Sidimu chidali ndi zitengetengetho." Oh, haleluya! "Ndipo anathawa mafumu a ku Sodomu ndi Gomora, nagwa mmenemo. Amene anatsala anathawira kumapiri mayo. Ndipo anatenga chuma chonse cha Sodomu ndi Gomora ndi zakudya zawo zonse, namuka. Ndipo anagwira Loti mwana wa Abrahamu amene anakhala mSodomu ndi chuma chake, namuka." Ndipo anadza wina amene anapulumuka, namuuza Abramu Mhebri, ndipo iye anali nkukhala pa mitengo ya thunthu pa Mamere Mwamori, mkulu wake wa Esilau ndi mkulu wake wa Aneri. Amenewo ndiwo wopangira naye Abramu. Pamene adamva Abramu kuti mphwake anagwidwa, anatuluka natsogolera anyamata ake opangika, obadwa kunyumba kwake, 318, nawalondola kufikirana ku Dani. Ndipo anadzigawanizira iwo usiku, iye ndi anyamata ache, nawakantha nawapitikisa kufikirana ku Hoba, ndiko kudzanja lamanzere la Damasiko. Ndipo anabwerera nacho chuma chonse, nabwerera naye Loti yemwe ndi chuma chake, ndi akazi ndi anthu omwe. Haleluya! Chibale ndi chibale ndiyo topic ya lero. Chibale ndi chibale. Pachichewa anati chitsiru chilichonse chili ni mwini wake. Mukamapita m'misikamo mudzapeza ena openga kuti mungende ni mwala pa magazi akumtundu kwawo, adzadzuka adzapita kauza ena kuti angenda m'bale wanu. Mudzangodabwa akubwera, amenya amene ndi ndani, agenda amene ndi ndani, mpaka nakumangidwa naye. Inu nkumadabwa, wamisala ngonga ameneyi kodi ali ndi abale? Chibale ndi chibale. Sodomu kwavuta. Mukamawerenga chapter 14 pamwamba penipeni pano kuti Abrahamu akupulumutsa Loti, kwagwedezeka ku Sodomu. Mafumu anayi adagweba, adababada, adalikita, adathidzimula mafumu 5. Mwa mafumu asanuwo, dera limodzi imene idagwebedwa, imene idaphulisidwa, ndi dera imene kudali Loti. Kwase kobiriwira kooneka bwino. Timanena masiku adusa kuti maonekedwe amapusisa. Kudza kwa green kuja, tamverani, mafumu anayi adachita pangana: tiyeni tiyaumbutse, tiyeni tiyababade, tiyeni tiyathidzimule. Baibulo inena kuti atabwera mafumu anayi adagweba, adathidzimula, adagonjesa mafumu 5, kuphatikizako Sodomu ndi Gomora. Adagwira anthu, adatenga chuma, adatenga nkhosa, adatenga mbuzi, adatenga zilizonse. Tiyeni nasoni mpaka nakupita kuphatikizapo Loti. Loti, mkazi ake, ana ake, mbuzi zake, ng'ombe zake, chilichonse chidali m'manja mwa adani. Loti, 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 zansokonekera. Loti, Loti, Loti ali m'manja mwa adani. Loti, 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 zache zaipa. Loti, Loti, ndiganiza kuti ngati adali mapama, Loti adathidzimulidwa. Ngati adali mateche, Loti adagwebedwa. Ngati inu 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 kudachitika zoipa. Watengedwa Loti, uyo apitayo Loti, chilichonse chosayenda. Ndiye mukawerenga vesi namba 10 akuti ku Sodomu, mudzi umene wa Sodomu unali wazitengetenge to. Mwina ena nkumati pamene afuna nene chani? Musayiwale ndikuchigwa, ndikuchigwa paja ndi osayiwala. Vesi namba 10 pamene kuti chigwa cha Sidimu chinali ndi zitengetenge to, zitengetenge to. Ndipo anathawa mafumu aku Sodomu ndi Gomora. Nagwa mmenemo. Tikati zitengetenge to ndi dzimaenje dzimene dzidali mu Sitimu, and dzimaenje dzimene dzinkasunga madzi, ndiye dzinkapangisa udzu kumakhala obiriwira. Ndiye Loti adakopeka ndi kubiriwira, osadziona kuti kuli dzimaenje mmenemo. Ndiye kuti pothawa nkhondo a Sodomu ndi Gomora, dzimaenje dzimene ankagwamo achina Lotiwo pofuna kuthamanga, adangopeseka mdzenje bu pha! Angwira ndani kuti ase kuthawa kuno? Ana, azimayi kumangogwa chagada mdzimaenje, dzitengerenge tho. Zotsatira zake, a Sodomu ndi Gomora ankagwamo, ankavulazika, ankavulala. Believer, uku ndi kuchigwa, uku kuli maenje, dziupangisa mitengo inobiriwira, dziupangisa ka green ka udzu, dziupangisa maenje osunga madzi. Mudzapeza nadzala mpunga maenje, mpunga umafuna madzi, kuchigwa maenje. Haleluya! Tikunena kuti chibale ndi chibale. Believer, atatengedwa Sodomu Gomora, ataumbutsidwa Sodomu Gomora, zitasokonekera Sodomu ndi Gomora, kuti mmodzi adapulumuka nkuthamanga kuntunda kamuza Abrahamu: "Muchedwa nkukhala, m'bale wanu ali m'manja mwa adani. Muchedwa nkukhala, m'bale wanu ng'ombe zapita. Muchedwa nkukhala, m'bale wanu ana ake, abusa ake aja amene nkachita zoyipaja, tamverani, pano pano apita, sizili bwino." Abrahamu anakhudzika. Chibale nchibale. Malembo anena kuti sanakhale chete Abrahamu, mwana Mulungu. Abrahamu sanakhale chete, akuti adasonkhanitsa anthu. Nditengepo mbali. Adamva pamenepo, atamva Abrahamu kuti dzasokonekera, atamva Abrahamu kuti m'bale wake, makamaka Loti, chidamkhudza ndi Loti. Atangomva, adatenga anyamata, asilikali odziwa nkhondo okwanira 318. Believer, adatenga anyamata zithu amene adakonzekeretsa, amene adabadwira kumeneko. Adatenga anyamata odziwa bwino nkhondo, adatenga anyamata, anyamata othamanga okwanira 318. "Tiyeni tikalanditse Loti, chitsiru chili ndi mwini. Tiyeni tikatetezere m'bale wanga mwansanga." Kuti anthu awa adapita, anafika usiku nkuwagawa m'magulu. Abrahamu adayigawa m'magulu anthu 318: "Inu pitanuku, pitanuku." Kenako adayamba kuwalikita, adayamba kuwababada, adayamba kuwathyola adani aja. Akuti adani aja adathawa pamaso pa Abrahamu ndi asilikali, wina aliyense ojabalala. Akuti Abrahamu adalanditsa anthu, adalanditsa akazi, adalanditsa chuma, natenga zonsezo kuphatikiza Loti ndi zake zonse, kumabwerera nazo. Haleluya! Ndili ndi funso ine: kodi mudamva? Kodi mudamva m'bale wanu uja amene adakunyozani uja, m'bale wanu amene adakutukwanani uja? Kodi mudamva kuti moyo wacho uli pa panic? Kodi mudamva anti anu aja? Inde mudayambana, inde mudatukwanizana. Kodi mudamva kuti ali kundende? Mudamva zoti ali kuchipatala? Kodi mudamva kuti njala ikumkwidzinga? Mudamva kuti Cyclone Freddy nyumba yake idagwa? Timati ndifunsa ine: mudatengapo chani? Musungabe chidani chakale? Abasi, abusake ndi ine tidayambana, abasi adandinyoza. Ndimati ndinene, tamvera, ngati mwamva kuti m'bale wanu avutika, ehe, chibale nchibale, chibale ndi chipsera. Iwalani zimene zidachitika dzana, chibale ndi chibale. Ndimati nkupempheni, m'bale wanu agona njala, m'bale wanu adwalika, M'bale wanu ena mthidzimula. Chibale nchibale, m'bale wanu ena mgenda. Ndimati ndinene, ndikudandaulireni ana yawe, m'bale wanu sizuyenda. Ndipepesa ndine, adakutukwanani. Ndichite chompepesera, adakunyozani kwambiri. Mudamphunzitsa sukulu, koma adakunyozani. Koma tamverani, chibale ndi chipsera. Chitsiru chilichonse chili ndi mwini. Chonde tenganipo ni mbali. Ngati simupitako kundendeko sachokali, ngati simupita pali mabiro kuchipatala. Ndimati ndikudandaulireni, pitani, iwalani. M'bale wanu achita ngozi, agwa pa galimoto, mendo yachoka. Musawerengere zimene adachita, musawerengere adakunyozani. Abrahamu adatenga anthu 318 kalandisa m'bale wake amene adayambana naye chifukwa cha nkhosa. Chibale ndi chibale, chibale ndi chibale, chibale ndi chibale. Iwalani zoyipa zimene adachita. Chibale ndi chibale. Iwalani nyozo amene adapanga pa inu. Chibale ndi chibale. Iwalani chilichonse na Mulungu. Chibale ndi chibale, chibale ndi chibale, chibale ndi chipsera. Ndikunena ndi ena aumisa mtima, sindipitako, sindipitako. Ndi m'bale wanu, ndi sister wanu, ndi auntie anu, ndi ankulo anu, ndi bambo anu ang'ono, ndi bambo anu ang'ono, ndi mwana wa m'bale wanu. Iwalani, iwalani. Ndimati ndinenene kwa Aloti, musamalekane ndi Abrahamu. Ndinenene kwa Aloti, believer, kudziko kuno kuli anthu akukumana nazo mbonaona, adalekana ndi Abrahamu. Ndi ukamba ndi wina zakusokonekera, adatalikana ndi Abrahamu. Abrahamu ngosafuna kumtalikira. Abrahamu ali mmadaliso. Ndi ukamba ndi ena, bizinesi sikuyenda, mudatalikirana ndi Abrahamu. Utumiki sukuyenda, mudatalikirana ndi Abrahamu. Kudzodza kudatha, mudatalikirana ndi Abrahamu. Ndinene pano, kumene mwalowera kwanokha kwa green green kumukumana nazo. Dandolo langa, pempho langa, kupepesa kwanga, believer, chibale ndi chibale. Mwamva zotani zokhudza kumudzi kwanu? Mwamva zotani zokhudza abale anu? Mwamva zotani? Ndikupempheni, iwalani zonsezo. M'bale wanu ali m'manja mwa adani, m'bale wanu ali m'manja mwa matenda, m'bale wanu ali m'manja mwa umphawi, m'bale wanu. Ndimati ndipemphe, tengani dzinthu. Abrahamu adatenga 318 anthu kukalanditsa. Mwina inuyo musweka kutenga ndalama, inu mukusweka kutenga galimoto kuthamanga, inu mukusweka kangolangiza kuti m'bale wanu akhale pa mtendere, inu mukusweka kutengako mbali ina. Simukusweka asilikali, mukusweka mthumba mwanu, mukusweka mawu anu. Tayimbani foni. Ena ndinopa udindo akuluakulu, m'bale wanu mukayimba foni, ena wadzamva, dzayamba kunchitira chifundo. Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa. Arare tithandizeni. Chibale ndi chibale. Kudziko kuno timakwiyisana, kudziko kuno timatukwanizana, kudziko kuno timakhadzulana, kuthidzimulana, koma chibale ndi chibale. Mwana wanu uyu ayiwale zonse zimene ena adamvesa kuwawa pa mtundu pawo, ayambe kuwayendera ndi kuthandizana. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.